Belai keno wana masingcha khe lahar pati ui thangka malkhung gamsa kopra kami amchaini bisingo philjagi thangka khetao kaisa malkhung altu gari o malkhung patinai hekeba lahar patinai ni gari number ongkha TR 06A 0519 o malkhungno horkuthuk jorao belai kheno sipit khai chalokma bai o malkhung mothornai gari philjagi thangmani yakulu khe kami amchaini lukurok thangi naifuro o malkhung mothornai khari thangjak hai hini bahino sawi mangkha koktmani bisingti tabuk obo naituk laijak o malkhung sabuni bagi tini obo heke chalukha sikok demkha malkhung dekha oboni bagino belai kheno wana jaktabuk kami amchaini lukurok horkuthuk jorao tamni bagi asuk ubahike malkhung mothornai rok speed khe chaloknani nang hai hinino tabu kami amchaini lukurok wana laijak sikokte mangkhaute dagaite obonobo haino kahamke cheri naine bagino tabu naima thangrokni yago yafari horjakha o gari malkhung